akuluakulu University of Galway Center for Disability Law and Policy PhD candidate as of May 2026 Alexius Kamangira palibepo. Mupange cheki University of Galway kulibe dzina la Kamangira. Tafera kai Nyamata Dziwani kuti Kamangira and Brand anapita ku Ireland ku school Galway University amapanga PhD Center for Disability Law and Policy. After a year analephera mayeso anamuida. Zimene kuti pano usintha bwana. Alexius Kamangira wakhala kutiuza kuna kuti ndimaphunzira pa University of Galway. Koma kafukufuku akuonetseratu dzina lake kulibe. Samaphunzira kumeneko. Center for Disability Law and Policy PhD candidate palibe dzina la Kamangira. Ndiye atiuze kumene amaphunzira. Chifukwa samana mizi anu pa Facebook kuti ayi ine ndi PhD candidate kwa Ireland. Chikhalirecho akupanga seek asylum. Mbuyo mu takhala tikudabwa. Ndimanena pa. Kodi Akamangira muli ku Ireland dziko la ndalama ndi chifukwa chani mukuchita sonkha pa Facebook? Samayankha. Akuti ayi I am looking money to fight corruption. Iniyo munaona kuti ndalama zikulimba ndi corruption. Kodi ndalama ndi corruption? Ndiye pano umboni taupeza kuti akulu amenewa amachita sonkha pa Facebook. Not fighting corruption. Amafuna ndalama yolipira rent kwa Ireland. Chifukwa atamuwida sanafuna kubwera kuno ku Malawi. Inu mukudziwa kuti kwa ameneyu ali ndi mlandu ndi Kenan Manda judge. Mlandu umenewu anamuuza kuti apereke ndalama yokwana 250 million. Kushoza kuti akabwera ku Malawi kuno amangidwa. So the best way anakhala kongo kwa Ireland and start accusing people kumana mizira nkhani ku Ireland amalola munthu seeking asylum. So pamafunika chifukwa chokwanira. Kamangira atawididwa anaona kuti the best way azitukuwana anthu olemera aziwanyoza kuti dzina lake likhale pa spotlight, then Ireland ikamuchita investigate ipeze kuna kuti ayi munthu ameneyu ali pa chiopsezo, he is fighting corruption, akapita ku Malawi akhoza kuphedwa. So they will give him asylum azikhala kumeneko. But atachita apply Ireland anagana sanapeze chifukwa chokwanira. Chifukwa iye akapanda kukwana anthu samayankha. Koma pamaonesesa kuti anthu achamuyankhe like Bagiri TV yakhale kumuyankha. Koma Bagiri TV mapezeka dziko lonse lapansi. So the moment anayamba kulimbana ndi Bagiri TV utha kulali komweko. Tika pete paka Baba Jesu ndipo wanalonga takuja mufuna kuwapasa ndimwe wabembera dani ane mwana David wabembera dani ane wabembera dani ane wabembera dani ane mwana David. Baba Jesu anadabwisa anthu anapempherera nsomba ni mikate pension nene pinakhala mpwe aliyese ndikutola ndikukhuta. Anthu wazinji anayamba kudabwa kuti weneyu ndi mwana wa mbani. Ndikati ndinene tenepa andiyankha magwando, ndikati ndilongwe chonchi andiyankha magwando. Wabembera dani ane mwana David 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 wabembera dani ane mwana David